Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Lamun ikam ingin handak mandapat barian Allah, pertama hati bersih. Nah, nang kadua ladungi hibak. Ini ladungi ini jangan kalinya nang sekolah di Makkah, sekolah di Madinah, di Mesir, sekolah di Darussalam, kada. Bisa aja baca tilam aja dapat. Jalannya untuk dapat nang ini tadi, kada apa-apa, sahhihil faqra wal faqata ladaika. Ikam itu jangan sampai tasalah duduk. Kadudukan parasaan, kadudukan parasaan tadi pang nya parasaan. Kadudukan parasaan ikam itu jangan sampai tasalah. Nang kaya apa nang kada salah? Duduklah di sifat kahambaan. Apa sifat kahambaan? Faqah dan fakri. Kita ini kada mau bisi, kada mau bisi. Nah, cobalah aku ulun kai ja badua dulu lah. Misalnya, ini kan dari aku. Nah, lalu aku unjuk lawan kai. Nah, aku unjuk lawan kai. Tapi maunjuknya mintu. Nah. Mintu maunjuknya. Nang mamingkuti ni aku kada. Pinanya aja kai, padahal aku jua. Jadi kai tetap kada bisi. Kalau aku membari kai, langsung kai itu merasa milik aku, sudah tasalah. Kada fakir lagi kai, manjadi Tuhan. Harus dari Tuhan kepada Tuhan. Jangan ada dari Tuhan kepada kita. Jadi istilahnya, mudah-mudahan Allah nang kuasa, berkat guruku, mudah-mudahan Allah memberi paham nang bujur lawan kita nang sampurna, ya kan? Jangan sampai tasinggah di awak kita. Napa aja sasawatu jangan tasinggah di awak kita. Jangan singgah. Aku minta lawan Allah berkat guruku. Jangan sampai singgah di awak itu tadi. Ya, misalnya bismillah, bismillah nang di muntung, sebelum ada di muntung bismillah, apa ada bismillah itu? Balum ada. Setelah datang bismillah itu ka muntung, dari siapa bismillah tadi? Dari Allah. Mudahan berkat guruku jangan sampai muntung itu nang menerima bismillah. Bahkan dari Allah kepada Allah. Jangan sampai bismillah itu singgah di muntung. Pabilanya singgah di muntung, berarti muntungku tu ada mempunyai milik. Milik bismillah, artinya bisi, bisi bismillah. Nah, pabilanya bisi, kada tauhid lagi, balum wahdaniyat lagi bila milik. Jadi minallah ilallah, minallah ilallah, minallah ilallah. Buktinya tadi kita kada kawa manarima bismillah lamun kahada Tuhan manulungi di muntung kawa manarima. Amun nang manulungi manarima tu Tuhan, berarti nang manarima siapa? Tuhan jua. Nang maunjuk Tuhan, nang manarima siapa? Ujar guruku, Tuhan nang maandaki, Tuhan jua nang manyandangnya. Itu nang ngaran ayat la yukallifullahu nafsan illa. Mati ikam mancari nini, mun kada urang majazub mamadahakan. Mati. Buka aja kitab, inggan kitab tah bisa mambaca habisnya. Manya tatinggal kitabnya, ampih alim. Nya al-ilmu fis sudur, la fil kitab. Aku mohon kepada Allah, dengan Tuhan tahu kerendahan hatiku, Tuhan aja nang tahu, berkat guruku, mudahan Allah memberi kita kata-kata nang sabatik ini, paham nang bersih bujur-bujur. Jangan tasinggah dari Allah kepada Allah, jangan dari Allah kepada aku. Apalagi dari Allah kepada aku seumur hidup, habis. Sampat bisi milik. Jangan, itu misal bismillah. Jadi bismillah itu dari Allah kepada Allah, itu nang ngaran bersih. Kada sampat bacampur nang lain. Itu misalnya aja bismillah. Sumbahyang kanapa kah? Mudahan kaya itu kayakinan kita. Jadi inya nah, mintu. Kadanya mintu lagi pang, dari Allah kepada Allah, sampatlah baantara. Hinak kita keluar, limbahnya keluar, ke mana inya? Imbahnya keluar ke mana? Imbahnya masuk, imbah itu ke mana pulang inya? Malam, limbahnya datang malam, lalu waktu siang ke mana malam? Waktunya siang, malam ke mana? Waktu malam, siang ke mana? Minallah ilallah, ujar Jurumiyah, wa hiya min wa ila, minallah ilallah. Khalas, artinya jangan sampai tasinggah. Jangan sampai tasinggah, apabila tasinggah, pasti ada merasa milik sorang. Apabila merasa milik sorang, situ syirik sudah. Ujar arwah bapak, kafir. Baca syahadat, arwah bapak sidin kajam banar. Supaya bersih, bujur-bujur bersih, bujur-bujur bersih. Lamunnya kada bersih nini, datang kena kasusahan nang untuk membersihkan. Datang pulang tuh. Selama belum bersih, datang terus kasusahan. Inya jua nang belum bersih. Jadi min wa ila tu supaya kita mohon kepada Allah, aku minta banar berkat guru supaya kawa memakai nang jangan tasinggah nah, jangan tasinggah. Guru-guru salaf pang katalup. Maka lamunnya bersih nyaman kada? Nyaman kada? Bantal kalah, munnya bersih nyaman kada? Lamunnya hibak lawan nang anu nitu nah. Nah, kada bersih. Urang nang balum bersih kada bisa nyaman, kada bisa. Nang nyaman tu sudah bersih. Dan mudah-mudahan maka Allah mengabulakan. Sidin bajanji, "Wabtaghu ilaihil," pabila kita meminta batawasul lawan guru kita, Tuhan bajanji, "Unda kabulakan." Kada ragu-ragu kabul. Cuma pabila tasarah Tuhan, pabila waktunya. Handak mati kah? Marasa jua kah? Nang artinya tadi napa? Nang kada tasing, jangan sampai tasinggah itu nah. Sampai tasinggah. Ya kan duit kami itu jua dari Tuhan, jangan sampai dari Tuhan kepada kita. Andai kata nih duit nah lah dari Tuhan gugur ke tanganku, ya kan? Lamun dipadahakan nang menerima duit ni Tuhan, ini kita dipadah hati, kesah hati, kesah pas hati, mun dipadahakan hati nang menerima ini, jaini kawalah jaini menerima, lamun kada di sini Tuhan menolong. Cobaan tatap tangannya kawalah inya maambil. Berarti nah Tuhan jua menolong, jadi berarti nang menerima siapa? Tuhan jua, nang memberi sidin jua. Al-Qabid nang menerima siapa? Tuhan. Al-Mu'ti nang memberi siapa? Cukup aja tah, amun sudah ka tauhidul asma kita kembalikan kepada asmaul husna aja. Itu cukup aja sudah tah. Artinya jangan sampai ada tasinggah sedikit-dikit pun kepada kita. Mudahan, mun tidak masih kotor lagi buntungnya. Pabilanya kotor ada, laduni kada bisa masuk. Kada bisa masuk laduni. Surga di dunia kada bisa. Kalau urang majujub, itu mulai di alam arwah sudah komplit. Bersihnya mulai di alam arwah dan penuhnya di alam arwah jua. Baluman masuk ke jasad sudah. Sudah. Apabila majzub itu tadi Tuhan tajalli dengan namanya al-akhir, maka majzub ini bapander sasuatu nang bakal terjadi puluhan, 15, 30 tahun akan datang, tak dipandernya jadi kena 30 tahun terjadinya. Karena waktu itu Tuhan tajalli kepada ruhnya dengan isim al-akhir. Kalunya tajalli dengan isim al-awwal, gawian nang sudah digawi, nang sudah digawi tah. Ini urang bagawi, sudah tuntung bagawi. Inya menyambat ikam ini, ini. Sab tajalli Tuhan dengan ismul awal. Lamunnya Tuhan tajalli dengan ismul batin, apa nang disembunyiakan kelihatannya. Amun tajalli dengan zahir, apa nang dilihat oleh mata tapi di sebelah sana dia melihat. Lamun tajalli kepada keempatnya seluruhnya, yaitu guruku. Guruku ini diberi Tuhan tajalli keempat asmanya. Nang terjadi disambatnya, nang akan terjadi disambatnya, nang tersembunyi disambatnya, nang nyata sudahnya. Samunyaan itu Allah nang maampun urusan tadi. Allah ampun urusan tadi. Fadlullah yu'tihi man yasha wa tu'izzu man tasya. Kada biasa masalah. Ya, kita macam apa kada imung, kada bahagia, dibari Tuhan nang kaitu, dibari Tuhan seorang guru nang kaitu, dimapa kada gembira, dimapa kada gembira. Mun sidin kada tahu kisah. Kalau pang merasa diri seorang guru ini kadada, kadada sama sekali. Inya urang harus dibersihakan, kadada macam-macam, kadada sama sekali. Dijamin kada, kada ada. Lalu kisah. Nah, akan datang terjadi misalnya nang akan ada di sana itu parkir kena puang sebuah mesti ada anu lampu hijau aja kada. Nang akan datang sambatnya karena tajalli dengan akhir. Nah, itu. Dan sidin itu bukan kasyaf, bukan. Zauq. Zauq itu tak, tak, tak. Kalau kasyaf tuh masih ada lagi badalihat. Ini kada perlu badalihat, tak, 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 tak. Gitu kan. Nah, itu kan. Cak, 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 cak. Napa lagi? Munnya dapat nitu, napa lagi? Apabila dapat nitu, napa ujar dalam anu tu? Fa in zafarta bihi, lamun sudah ikam dapat ini, fa apa nah? Fa in zafarta bihi, fa amsiku bi kilta yadaik. Nah, kacak. Macam apa kada imung? Nang dikisahakan kaka ini tadi, urang nang masih lagi di jalanan, lamun handak hati barasih, lamun handak hati hibak lawan ilmu laduni, surga di dunia, nang urang sekolah-sekolah ka aras tah kalah ilmunya lawan kita. Artinya kalah, padahal sorang di atas tilam ja. Atau di pahumaan aja maunjun, dibari Tuhan nitu. Atau nyupir motor aja, motor truk, tapi dapat nitu. Dimapa? Karena diamalakannya nang inya tu memang fakir. Nah, dari Tuhan kepada Tuhan. Dari Tuhan kepada Tuhan. Tuhan mambari urang mati. Lamun urang mati nitu kawa menerima, berarti balum mati. Ya kalo, tantu nang dari hidup kepada nang hidup jua. Itu lah. Insya Allah kabul doa tadi. Aku minta lawan Allah. Tahukah? Ini mata nih kalat. Tahukah? Tadi ke Cempaka pulang. Ujung awak kalu lah mata kalat. Maras aja kalu Tuhan, mau aja kalu ngabulakan doa tadi, tawasul lawan guru, mudahan dapat bujur-bujur kita merasakan yang dari Allah kepada Allah, jangan sampai tasinggah ke awak kita, maupun ilmu dari Allah kepada Allah, jangan sampai ilmu dari Allah kepada kita, lalu rasa kita bisi sampat tasinggah. Amalan kah, ibadah mintu jua, harta kah, itu di dalam, andaknya di dalam perasaan, bukan di muntung. Di perasaan ini termasuk amanu, ini ngarannya membersihkan iman. Apabila so iman tu bersih, amilunya semunyaan solihat aja. Lamunnya ininya baluman, itikadnya balum bujur, macam apa? Lillahi mulkus samawati wal ardi. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Macam apa kita merasa singgah? Munnya kita merasa singgah kaya aku, berarti kita bisi milik. Sedangkan Quran lillahi ma fis sama, sedangkan lillahi mulku, macam apa? Afala yatadabbaruna Quran am ala qulubin aqfaluha. Guruku sudah dapat mulai di alam ruh, baluman ada jasad sidin, balum uma sidin, balum ada abah sidin, balum ada kai sidin, balum ada lagi, masih ruh sidin ja lagi. Balum ada kai datu sidin, balum ada, sudah diberi Allah Ta'ala bersih dan diberi laduni dan ditajalli pulang dengan ismul awal wal akhir wal zahir wal batin. Nang bakal terjadi 10 tahun, maksudnya disambat sidin sudah pas, kada meleset. Geli sidin, geli, mbah sidin ingatakan riwayat sidin lagi halus, geli sidin. Artinya imungnya urang tu basir gembira terus aja lagi, itu kisah lagi. Alhamdulillah. Nah itu, hadang dulu, nang bulih diunjuki jakat kah, urang sugih kah, urang susah kah? Nah, mintu aja ta dulu. Jadi munnya merasa ada bisi, urang kada membari lagi. Amunnya artinya urang tu merasa hanyar, itu secara johir aja dulu. Johir nang kisah jakat aja dulu, ya kada. Nah, in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik. Bahari ada di karaton. Minta ampun lah, aku bagaya sedikit nah. Tapi Guru Saman bahari katuju jua gaya ini nih. Di karaton bahari ada urang mujarab banar mencabut angin. Nah, urang nang pina ngalih-ngalih masuk angin, nang sakit banar mencucuk ka apa, ka manyamak. Mahnya datang sidin tu baik. Hah? Kanapa aku ni mencucuk jua? Lah, sini nah. Anu, dikiau ni tuh, datang tangah malam, sidin datang pukul 2.30 datang malam. Sidin datang, baudu sidin sampai datang tuh. Matan nang dibaca sidin tuh, Allahu la. Allahu la aja. Allahu la. Kada nang Allahu la ilaha illa qayyum, tak ada. Allahu la. Bacaan muntung sidin Allahu la aja. Rupanya, sapa Allahu la tu artinya Allah nang ada, nang lainnya kadada, tamasuk angin ini kadada jua. Nah, ini urang jadi mun dilihat tu ngarannya pancabutan angin, padahal wali. Wali itu bisa jadi pancabutan angin, bisa jua. Masing-masing bidang. Allahu la. Baik. Jadi anu nih, nang kulawarga ini ada nang ketawa, artinya kanapa jadi Allahu la? Ayatul Kursi ini Allahu la. Jadi Allahnya itu bujur aja Allah, la-nya itu bukan nang di Ayatul Kursi. Sidin ini kada baca Ayatul Kursi, Allah zikir, la itu nang lain kadada, bukan Allahu la nang di Quran, nang itu lain gitu, sidin ini lain. Nah, ada bahan kawan. Artinya Allah nang ada, la nang lain upau. Nah, ini udin upau, udin. Ini mudah-mudahan tadi itu tadi nah. Nah, aku yakin Tuhan bari tahu apabila kah Tuhan menyampaikannya. Nang supaya dari Tuhan kepada Tuhan, jangan sampai dari Tuhan singgah satumat. Baik ilmu, baik artinya amalan, ibadah, baik harta, baik apapun, jangan sampai. Munnya tasinggah syirik pada milik. Maka innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi. Ini nang penting, hurrasul aqidah, kita mesti jaga banar akidah kita ini. Jangan sampai ada syirik pada itu tadi. Maka di situ kenyamanan, nya barasih nyaman lah. Puang lapang nyaman lah. Kada ada pandangan luas ya lah. Nang datangan laduni, laduni itu nur, lapang, cahayanya pulang, nang kaya dicampakan ya. Lapang, lampu cagarnya datang pulang, cucuk ngarannya Al-Munawwar. Wih, sepalih nih handak bajual tanah di Cempaka supaya payu nih. Udah jua kan bapikir-pikir nih, handak batate tanah barang dulu. Macam-macam. Insya Allah melihat gunung bisa sudah. Aku minta ampun maaf aja lah. Lawan guruku sudah jua minta ampun saribu-ribu ampun. Pabilanya bisukan pikiran kada lain handak baanu aja ka Cempaka aja. Nah, imbahnya parak magrib bulik. Kecuali ada pengajian parak asar, mun Tuhan mentakdirakan jua ada kemari, mun tidak sana aja seharian. Malam aja di sini semalaman mudah-mudahan. Habib Ali Shalibul Maulid punya tempat tiga. Pertama di Siwun, malam Senayan. Nang kedua Anisah, majelisnya mulutan jua di Anisah, keluar dari Siwun itu malam Jumat. Nang ketiga Syikhuh, itu spesial kebun. Semua itu adalah parak gunung. Si Syikhuh parak gunung, Anisah parak gunung. Amma Siwun, majelis malam Senayan itu jauh pada gunung. Ada tempat. Ada rumah halus-halus situ-situ sidinnya gasan itu. Itu majelisnya itu luas. Malam Jumat di mana? Di apa tadi? Di mana tadi? Di Anisah ngarannya. Anisah tuh anunya ta, anu tempat majelisnya ta. Siwun ini malam Senayan. Ada Syikhuh tadi kadang-kadang aja banyak pina babuahan pina masakan dibawai sidin, seperanakan sepecucuan, bahkan murid-murid sidin tu bawa ke sana. Nah, seminggu, 6 bulan. Habib Ali Shalibul Maulid. Nang menyuruh sidin tiga tempat ini guru sidin. Siapa guru sidin? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gurunya Habib Ali itu langsung Rasulullah. Rasulullah. Dan Habib Ali mendapat akan anu makom seperti Abdul Qadir Jailani itu lebih lagi adalah sabab sidin katuju membari urang makanan nang nyaman-nyaman. Baulah makanan nang nyaman-nyaman atau nukar nyaman-nyaman bari urang itu samanya. Jadi sidin tu bukan nang sumbahyang banyak, puasa banyak tu kada. Amal sidin banyak di sini. Napa di sini? Yaitu mengeluarakan nang di sini tadi nah, duit kalau tah. Nah, itu sababnya artinya katuju membari makan nih urang. Itu ujar tah, artinya ujar nang anu nah, mungkin Habib Ali jua suka nang baucap nitu. Sahingga dengan itu tadi Rasulullah yaqadatan baikung malajari Ali, begini cucuku, begini, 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 begini. Itu tadi. Alhamdulillah. Ini nang tadi nah, berataan penting aja pang, cuma nang asa penting banar tu, mudah-mudahan berkat guruku Allah membari kita berataan, anak cucu kita semunyaannya, mudahan dibari Tuhan nang bujur-bujur bersih itu tadi nah. Nah, itu dari Allah kepada Allah, jangan sampai dari Allah singgah satumat, baik ilmu maupun ibadah maupun harta. Ini sanyaan di dalam parasaan hati, bukan di, amun muntung bisa nyambat dari Allah kepada Allah, muntung. Masalahnya bukan muntung ini. Bukan muntung, parasaan itu tadi. Anu nyaman barasih, barasih, pokoknya bersih. Anu nih, anu apa ngarannya, kosong. Itu nah kosong, bersih. Lalu datang laduni, laduni itu anwar. Lalu lampunya pulang, nah, kada apa mencerondong, kada ada malam lagi, siang balawasan. Surga kada. Surga kada, mun siang balawasan tu surga kada. Nah, mudah-mudahan sapacucuan sabarataan. Mudah-mudahan. Biqauli apa jadi anu bi an tatahaqqaqa anu bihima bil faqri wal faqah anu fi nafsika tahaqquqan tamman, fala yakun indaka istighna'un bi ghairihi bi wajhin minal wujuh, fa hinaidzin taridul mawahibul ilahi alaika. Liqaulihi ta'ala, innamas shadaqat lil fuqara. Tahaqqaq bi awsafik yumiddaka bi awsafik. Nah, ini pimpinan tu. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atawa yamuddaka. Yumiddaka atawa yamuddaka. Sebab itu adalah hukumnya jawab amar, tahaqqaqan amar. Ya kan? Yumidda, ya kalau minta jalan. Atawa yamudda. Ya kan? Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atau yamuddaka bi awsafi. Bi dhammil ya wa fathiha ma kasril mim al awwal wa dhammiha al tsani. Iya tadi. Yumidda atau yamudda bi awsafihi, dengan sifatnya Allah. Nya mintu tah. Apabila kita itu yakin fakir, lalu di situ Tuhan manyataakan kasugihannya lawan kita. Nah, iya ta, iya nang ujar urang bahari ta, di atas tungkat duit napa naikan aja. Ujar Haji Tarni, ikam nini diberak duit. Nah, iya, apabila sudah tahakkuk dengan sifat ini, duit tu memberak. Nah, ujar guruku, napa nang dijapai jadi duit. Itu tadi pang. Ini apabila sudah diamalakan ini, kalau kita ni, kalau minta tadi pang, tahu tapi kada tapakai, pakaian banyak tapi tetap batalanjang. Nah, itu tadi pang. Nah, ilmunya di kitab, batatinggal kitab, ampih alim. Nah, itu pang. Itu pang. Summa fassala dzalika biqaulihi tahaqqaq bidzulika. Dzul. Jangan bijalika, jangan, apalagi tahaqqaq bijulak. Tawakan urang madinnya ini mang bijulak membaca. Tahaqqaq bidzulika, dzalla yadzillu dzul. Nah, itu. Tahaqqaq bidzulika yumiddaka bi'izzihi. Kalau ikam nitu bujur-bujur marasa hina, nah, Allah Ta'ala batajalli dengan izzahnya, dengan kamuliaannya. Nang kaya apa wibawa Tuhan? Wibawa Tuhan kaya apa? Kada kawa lagi, saudara. Nang ngaran aziznya itu kadada kawa di. Artinya, nah, utak urang samunyaan ngombi. Bukan ngombi nang bahasa Jawa. Ini ngombi, ngombi bahasa Jawa. Bingung urang samunyaan. Orang bingung semua. Kalau mau wibawa yang mulia, ujar di kitab sini, jangan duduk di sifat kemuliaan. Sebab itu gitu urang, itu kursi Tuhan. Maha suci Tuhan bakursi. Kita nih duduk di kursi kita jua, yaitu urang hina. Sekadar kita itu merasa hina, merasa, bukan baucap aku hina, itu muntung. Nah, kawalah kita handak menghinakan, namun kada pakot tadi datang dulu. Kan pakot datang untuk idlalun nafsi. Waktu dillah datang izzah. Lalu fatasira azizan tapi billah. Ya kalo azizan bil. Nah, kalau izzah tu dari Allah, ka mana bukannya? Nah, iya jadi bihi, kada nang azizan bika ta, kan singgah ngarannya. Singgah ngarannya, sampat singgah ngarannya, munnya bika ini bihi. La binafsika. Nah, ya kalo? Nah, tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudratih. Kalau ikam tu bujur-bujur sudah merasa artinya lamah, di situlah Tuhan manulungi dengan kudratnya. Lalu fatasira qadiran, ikam nitu kawa tarabang. Nah, kawa malihat nang jauh, kawa manjapai nang jauh, nang jauh banar kawa manjapai. Nah, kalau Datu Kalampayan lah di Makkah, maras lawan guru nah. Bakisah ya, guru, ulun ada di negeri, di kampung ulun ada pian anu buah nyaman, lamak, manis. Anu, mintulah dikisahakan, kapingin guru nih. Nah, jar Datu Kalampayan. Nah, guru, durian. Durian. Napa ngarannya, Nini? Kada kawa mangarani. Durian basa ulun. Kanapa jadi durian? Karena banyak napanya? Duri. Lalu disebut gurunya Abu Syauk. Artinya nang banyak durinya. Nah. Sampai ka Adan pulang. Handak bulik singgah ka Adan. Badapat lawan Sahibul Adan, Sahibul Laban. Naik, siapa nama? Muhammad Arsyad. Asalnya waktu panatakan pusat, Ja'far. Ini munnya anu, munnya kada datu madakan kada tahu. Nah, itu asalnya Ja'far bin Abdullah bin Abu Bakar. Anu, lalu, anu, apa tadi kisahnya tadi? Nang kisah apa? Anu nih, mau ke situ. Abdullah, anu siapa? Ja'far bin siapa? Anu, bin Abdullah. Dari mana asalnya? Banjar, kisah. Lambat menyurungi nih, menyurungi kupi nih, nang di Adan nih. Lambat gitu, hanya taanas dulu. Taanas. Permisi, jar Datu Kalampayan, aku satumat permisi handak keluar. Ya, boleh. Keluar. Satumat datang membawakan sacupikan kesturi. Itu gatahnya nih masih ada. Tetes, tetes, tetes. Jadi ujar nang di Adan, ini apa? Tadi nukarakan tadi di pasar Martapura. Lalu nang ini tadi datang halnya. Artinya satumatnya bulik datang ke Martapura ini. Ya sama subbi laban. Walad Abdullah dakhal Adan. Ini nang kadua nih, nang tatambaian ka itu jua. Ini nang kadua, kajadian kadua. Ya sama subbi laban, walad Abdullah, Ja'far bin Abdullah Al-Banjari. Wala dakhal Adan. Datang. Sudah, kalau sudah urang samakamnya kaya itu, sudah, masya Allah. Kuntu yadahu. Kuntu yadahu. Ada guruku, bukan kuntu yadahu, bukan kuntu anu basarahu, bukan guruku ini, kuntuhu. Tajalli saikungannya masalah. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Nah, kuntu yadahu. Nah, sampai di Betawi pulang Jakarta. Nah, membujurakan apa? Masjid. Kalu pang ini pecah macam-macam. Nah, kelihatan apa kompasnya. Hah? Sampai kemari, abah sudah mati, uma sudah mati. Kada kisah lagi. Mangarang Sabila gin di Madinah, memulai mukaddimahnya aja. Mas sampai kemari aja nonton kan Sabila Muhtadin tak. Kalinya diupah oleh raja. Mun mintu artinya tuntung bilanya aja sudah kerajaan, sudah keluar nyawa. Maaf. Ulun lebih afdal maajar daripada duduk di sini. Nah, bisa. Mun mintu nah, napa nah ini tuntung. Ayo sudah atur nyawa. Nah, unda hadiahnya. Bariakan nyawa. Siapa? Yaitu hadiahnya nang tuntung mangarang Sabila napa dia? Tuan Guat. Cina. Guat. Iya, nang jadi pina guat-guat nah. Ini guat dah. Ih, guat-guat nah. Tuh kisah jua adalah kisah jua. Mun handak tahu datangi kubur sidin pendere. Habis ya sudah. Kalau ya kada percaya. Ruh sama ruh itunya, masya Allah, kalau sudah cocok barami bananya. Wayah nang kada haur jua pang sih, mun ada nang haur kada kawa jua.